A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau waac, oix zuqc za'gengh borngz taux tong fai mingh taux dorngx mingh wuov nyungc wuov. Mbuo mienh nyei maengc maaih ziex nyungc mbuo za'gengh oix zuqc borngz. Se gorngv mbuo zatv jiex ndau waac ndeic-hungv nyei mienh, hnamv daaih mbuo hiuv nyei oc. Lomh mbiorqc naaic za'gengh mv zeiz hungh hec duqv borngz. Hmei lo haaix, miev lo haaix ndau waac cuotv daaih za'gengh borngz mv tong oc. Mv baac se gorngv mbuo borngz, mbuo zomx taux duqv daaih, mbuo ziouc haih duqv yietc kuaaiv ndau dongh waac tengx mbuo yungz maengc, se weic zuqc mbuo zuangx ga'naaiv fai zuangx ga'naaiv nyanc, zuangx ga'naaiv maaic yungz mbuo nyei maengc. Tov Ziouv tengx bun mbuo haih maaih noic borngz taux tong oc, zuei taux duqv daaih. Mienh muoz-doic, mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux diqv dien ndau waac m'sieqv dorn nyei jauv. Mbuo gorngv taux ndau waac mbuo nyei gu'nguaaz mbuoqc. Weic zuqc mbuo gorngv taux m'sieqv dorn naaiv se m'jangc dorn mv maaih gu'nguaaz mbuoqc nor maah. Mv baac gengh zien nor ninh haih hoic zuqc ganh nyungc nyei lorqc. Mv baac mbuo gorngv taux m'sieqv dorn, mbuo hiuv duqv nyei fai? Ninh mbuo gorngv taux mbuo beqv, ga'qiex beqv, hnyouv beqv, mbuo hemx mienh, fai mbuo zoux henv, zoux duqv mbuo maanh fai nernh haic nor. Ninh gorngv mbuo hnangv nor zoux naaiv se haih hoic zuqc mbuo nyei gu'nguaaz mbuoqc kouv, hoic zuqc gu'nguaaz mbuoqc ninh njorngh, ninh mv benx yiem, ninh ziouc haih zoux bun mbuo mv benx yiem liuz sin zaangc haih cuotv baengc. Hnamv daaih mbuo ziex dauh mv oix sienx mv baac naaiv da'faanh ninh mbuo ndie-sai ninh mbuo zaah mangc liuz ninh mbuo longc ziangh hoc camv nyei weic hoqc taux mv diuh jauv nor. Mv gunv mbuo mv zeiz sienx nzengc mv baac nyungc baav hnamv daaih ninh gengh zien nyei orqc. Hnangv naaic nor, haaix nyungc haih zoux daaih tengx duqv zuqc mbuo mv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh, mv guangc ziangh hoc camv, mbuo zoux naaic se mv maaih haaix nyungc dongh waac oix zuqc ndortv buonv nor mbuo zoux duqv nyei orqc. Tov Ziouv tengx bun mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, weic bun mbuo haih longc Singx Lingh dorh maengc, mv zeiz longc mbuo ganh nyei ga'qiex dorh mbuo nyei maengc, weic haih yungz fai goux mbuo ganh nyei sin zaangc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih liuz, gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo hnamv gorx-youz oix zuqc hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih qiex jiez, maiv maaih nzorng mienh nyei hnyouv. Zuqc zoux hnyouv ndaauv bun mbuo mienh muoz gorx-youz, yaac zoux hnyouv suonc, zoux sic maiv maaih mangc fai. Se gorngv hnamv mienh, maaih douc mbuo ganh duqv longx. Nyiemc ganh zoux fai, zuqc guangc nzorng mienh nyei hnyouv. Dongh gorngv zuiz hoic bun mbuo mienh muoz gorx-youz, guangc nqoi nzorng mienh, laanh zuqc zoux longx bun laanh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah maah. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zanc-zanc zoux liuz gengh maaih en zingh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zanc-zanc zoux longx oix zuqc maaih hnyouv hnangv ndaauv, kungx maaih korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz gengh maaih en zingh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc longc nzengc qaqv borngz taux tong fai borngz taux dorngx mingh. Se gorngv ih zanc meih haiz, meih ganh haiz taux dorngx aqv, gaux bouc aqv, haiz noic yaac nzengc aqv, hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, haiz bungx buoz-zaux, haiz mv oix zoux haaix nyungc, mv oix gunv haaix nyungc aqv. Hnangv mbuo mv nongx kouv nyei ziangh hoc wuov, mbuo haiz jangx taux norm ziangh hoc, haiz kouv haic, buoz-zaux naaic haiz cau cau mv jiex, cau cau mv dongz, mv maaih noic. Yietv sung dangh la'faanh nyei bungx za'gengh bungx blokv deix dangh lorngx ga'ndiev coux fai lorngx ga'ndiev don, ga'ndiev eiv, weic mbuo mv oix gunv haaix nyungc aqv. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo daaih weic oix bun mbuo benx duqv njien-youh nyei mienh, oix bun mbuo benx duqv hingh nyei mienh. Ninh yaac oix ceix naaiv nyungc hnyouv bun mbuo dongh waac mv laengz nyiemc suei nyei mienh, fai mv tuix bouc guangc jienv ndaamv-jauv ndaamv-jung, guangc jienv Ziouv nyei jauv mingh. Mbuo oix zuqc bangc ninh nyei qaqv liuz longc ninh nyei qaqv tengx mbuo borngz. Weic zuqc mbuo borngz nyei jauv, mbuo borngz duqv tong, borngz duqv jiex mingh, naaiv se tengx ceix mbuo nyei noic, zoux bun mbuo maaih noic yiem mbuo nyei maengc. Ninh haih gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv ndaauv, mbuo nyei noic gunv zoux gunv camv. Mv gunv maaih ziangh hoc meih haiz zoux gong zoux gauh haiz kouv, lomh nzoih zoux gong nyei mienh yaac za'gengh haiz maaih ziex nyungc dongh wuov meih hnamv mv tong weic haaix diuc ninh hnangv nor. Nzunc baav meih haiz meih zoux gong gauh kouv, zoux gong zungv gauh longc hnyouv zoux, yaac longc nzengc qaqv zoux. Mv baac weic haaix diuc? Ziouc hnangv ga'naaiv, dongh wuov dauh zungv buatc mv zoux haaix nyungc, yaac buatc ninh nyei gong-mengh, buatc ninh nyei gong gunv zoux gunv hlang, nyaanh hlaax yaac gunv zoux gunv camv. Liuz meih ganh haiz haaix jangx meih baeqc baeqc zoux, mv baac mienh mangc mv buatc. Liuz meih hnamv daaih, se gorngv ih zanc meih mv daaih zoux naaiv deix gong, fai mv zoux naaiv norm gong aqv, meih oix mingh ganh norm dorngx. Meih hnamv daaih ganh norm dorngx mv maaih nyungc mienh fai? Da'baav mienh se zoux gong naaic se longc nzuih zoux, bangc la'benv yiem, bangc waac ninh mbuo gunv gong mienh yiem. Ninh se benx yietc dauh kuv gong mienh, haaix jangx mv maaih haaix dauh ndongc ninh ziangh horngh, mv maaih haaix dauh ndongc ninh jienh naaiv nor. Zoux bun mienh a'hneiv, yaac haih bouh ninh faaux, haih jaa nyaanh hlaax bun ninh gauh camv mbuo. Dongh naaiv nyungc naaiv ninh mv zuqc zoux gong kouv yaac mv zuqc zoux gong lauh, ninh za'gengh haih duqv longx nyei. Mv baac Ging-Sou yaac njaaux mbuo mv dungx laaix naaiv diuc jauv mueic jieqv fai korv-fiqv mienh. Ziex dauh mienh yiem hnyouv hnamv jienv gorngv, yie gengh guangc aqv, yie mv zoux aqv, mv norm gong yie gengh bungx dingc hnyouv, gengh bungx ngaengc hnyouv, yie gengh mv zoux aqv. Mv gunv meih funx ziangx, dingc ziangx, mbu'ziex ziepc nzunc yaac baac, da'faanh meih corc mv gaengh gorngv cuotv, meih corc mv gaengh dingh, naaiv gengh laengz zingh Ziouv, weic zuqc bun cing gorngv meih nyei hnyouv oix suei haic aqv. Mv baac Meih corc mv gaengh suei, weic zuqc mbuo corc mv gaengh ei mbuo hnamv nyei jauv zoux cuotv daaih. Mbuo zuqc laengz zingh Ziouv, weic zuqc bangc Ziouv nyei qaqv mbuo ziouc haih hnangv nor zoux. Ziex dauh mienh laaix zoux gong nyei jauv, buatc mienh zoux nyei caux mbuo zoux nyei mv fih hnangv, buatc la'benv haiz jangx mv yuonh nor, zoux bun mbuo haiz jangx mbuo mv duqv Ziouv nyei fuqv. Mv baac gengh zien, mbuo oix zuqc a'hneiv weic zuqc mbuo ziepc zuoqv nyei zoux. Maaih norm hnoi, Ziouv oix maaih za'eix winh dongh mbuo zoux nyei kuv sic bun mbuo. Fai dongh mbuo maaih jaa nyei mienh, dongh zinh ndaangc mv gaengh maaih, mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo haiz ndongc wuov nyei oix caux wuov dauh mienh yiem, ndongc wuov nyei oix buatc mv laanh mienh, ndongc wuov nyei haiz dangx mv duqv ninh nyanc aax, mv haiz dangh qiex yaac haiz lauh haic aqv. Mv duqv buatc dangh ninh yaac haiz jangx mv duqv buatc yietc hnoi nor, haiz jangx yietc hlaax nyieqc mv duqv buangh aqv. Mv duqv buangh yietc i buo hnoi, haiz jangx ziangh hnyangx nyei mv duqv buangh. Ih zanc duqv longc jienv, duqv juangc jienv biauv, juangc jienv yiem, mbuo corc haiz hnangv nor nyei fai? Nzunc baav mbuo nyei hnyouv naaic haiz mv ei dongh mbuo oix nyei jauv, mbuo buatc ziex nyungc dongh mbuo maiv oix. Liuz mbuo ziouc hnamv taux gorngv, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo buangh nyei jauv, mbuo nzaeng nyei jaax, mbuo nzaeng nyei waac, ziex nyungc haiz nzaeng ndortv ndoqv. Ndongc haaix gorngv yaac haiz nqorngv mun, hnangv haaix nor gorngv yaac haiz jangx gorngv njiec ndongh. Ih zanc mbuo juangc jienv yiem duqv mbu'ziex hnyangx, meih dorng jaa daaih duqv mbu'ziex hnyangx aqv. 5 hnyangx, 10 hnyangx, 15 hnyangx, 20 hnyangx, maaih deix 30, 40 hnyangx, 50 hnyangx, mbuo gox deix baan orqc. Zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc nzaeng jaax yaac haiz maaih noic nzaeng nyei, nzaeng nzaeng dangh mbuo yienc daaih longx mi'aqv. Ih zanc gox daaih nor maiv noic nzaeng jaax, yietv dongh sin nzaeng naaic haiz oix ziex joux nyei zoux bun mienh sekv. Mienh yietv gorngv daaih naaic haiz youx, haiz lueic, haiz maiv noic muangx. Daaih naaic ziouc oix zorqv mbuo nyei waac ziex nauc ziex katv bun ninh dingh mv dungx gorngv aqv. Yie gauh hiuv meih, yie gauh haih meih, yie zoux gauh horpc meih. Hnangv naaic maaih ziex nyungc dongh waac Ziouv oix haiz jangx mbuo gorngv daav dueiv. Mbuo zuangx biouv, mv oix bun ninh hlang, mbuo zuqc daav gu'nguaaic dueiv dueiv mueiz wuov. Mbuo mingh njoux guangc fai mingh pitv guangc fai mingh jamv hnangv daaih nor zoux yaac duqv nyei. Bun ninh mv hlang mingh wuov douc, mv baac bun aengx haih cuotv cunx, cuotv nquaah, aengx cuotv caax daaih camv nyei wuov nyungc. Hnangv naaic nor, da'faanh Ziouv buatc gorngv ninh horpc zuqc daav dueiv, ninh horpc zuqc hnangv ndo waac ninh mbuo nyei maaih nyungc ndo waac zeiv nor cou nyei zoux daaih, tengx bun mbuo corc, corc ndo waac mbuo nyei nzuqc jouv, corc mbuo nyei ndiangx, mbuo nyei nzaeng, bun ninh yuonh nyei mbiaangc nyei. Ninh oix zuqc corc ninh yaac corc. Ninh horpc zuqc nzioux mbuo hnangv haaix nor nzioux weic bun mbuo haih longc duqv zuqc ninh oix hnangv wuov nor nzioux. Ziouv oix bun mbuo nyei jaa, bun mbuo nyei hmuangv doic benx yietc biauv mienh, dongh waac mienh camv yietv mangc daaih ziouc buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei biauv gu'nyuoz. Mv baac maaih dauh m'jangc dorn naaic ninh gorngv, norm hoc naaic ninh mbuo nzaeng gorx-jaax maaih ziex nyungc sic cuotv daaih, ninh mbuo haiz mv oix gorngv aqv. Yietv jiez gorn gorngv daaih nzaeng jaax mi'aqv. Ninh mangc ninh nyei auv naaic ninh haiz mv maaih noic, ninh haiz qiex jiez, ninh haiz mv oix juangc dorngx yiem aqv. Mv baac ih zanc dongh deix sic yietc zungv jiex daaih, ninh gorngv, o, ninh za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, mv bun ninh zoux ga'naaiv hngongx nyei sic, mv bun ninh hnamv taux gorngv oix guangc ninh nyei m'sieqv dorn. Gengh zien ninh nyei auv mv duqv dorngc ninh, mv baac ninh mv bieqc hnyouv taux gorngv ih zanc maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc aengx hoqc jienv mingh, oix zuqc aengx bun Tin-Hungh zorc jienv mbuo, wuotv jienv mbuo i hmuangv, ei jienv Ziouv nyei za'eix mingh wuov douc. Mbuo maaih jaa nyei mienh, kuv loc dorng jaa daaih 3 hnyangx 5 hnyangx naaic nzaeng jaax gengh maaih mueiz gorqv. Diqv dienv sic yaac nzaeng, nzaeng duqv ndongc wuov nyei, mv haih zaamv. Nzaeng taux duqv gu'nguaaz daaih nzunc naaic mbuo aengx dorh jienv gu'nguaaz tengx jienv mbuo zoux henv fai zoux daaih bun mbuo benx kuv mienh, benx kuv maa, oix bun fu'jueiv tengx jienv mbuo buatc gorngv ninh diex mv benx. Liuz se gorngv mbuo aengx nzaeng nzaeng jienv mingh, jiez gorn maaih noic nyei lorqc, nzaeng butv qiex wuov dauh yaac mingh nduov nduov douc lauh. Mv nzunc nor, nduov wuov dauh yaac maiv noic, mv oix mingh nduov. oix butv qiex sueih binc meih butv. Mv zuqc nor mbuo butv gau qiex maaih deix butv gau za'naaic domh bieqc sic mv haih hnangv naaiv nor zoux. Mbuo nzaeng taux 10 hnyangx, 15 hnyangx, yiem 15 hnyangx ga'ndiev maengx za'gengh nzaeng duqv nongv haic oc. Nziex yietc doix mienh caux yietc doix mienh mv fih hnangv, weic zuqc mbuo ziangh nyei mienh mbuo ziangh daaih mv fih hnangv nor maah. Hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo gorngv taux mbuo mienh maaih biei nyungc ga'qiex. Hnangv nor nor, da'faanh suonc nyei mienh nziex mv nangc maaih dorngx nzaeng, mv baac se gorngv beqv nyei mienh nor za'gengh maaih dorngx nzaeng haic oc. Hnangv naaic nor mbuo nzaeng taux buangv 15 hnyangx mingh wuov douc, aengx nzaeng diqv dien, mv baac manc-manc sienc jienv njiec sienc taux mbuo yietv taux 20 hnyangx mingh wuov douc mv nangc maaih hnyouv nzaeng aqv. Bungx guangc aqv. Mienh ziangh daaih hnangv haaix, mienh benx haaix nyungc mienh, mbuo daaih zuqc nyunc oix zuqc laengz gorngv ninh daaih benx nyungc mienh. Meih gorngv yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Gorngv yaac daaih duqv jaax daaih nzaeng hnangv, mbuo ziouc mv gorngv. Hnangv naaic meih nyienz deix, yie nyienz deix, yietv lauh daaih za'naaic mv nangc nzaeng haaix nyungc. Lauh lauh nzaeng, gaetv gaetv i ziex joux sekv mingh yaac daaih sung mi'aqv, mv maaih haaix nyungc zuqc gorngv camv oc. Mv baac dongh wuov lunx nyei ziangh hoc, maaih qaqv nyei ziangh hoc nor, hoc naaic nzaeng daaih naaic gengh se oix benx haaix nyungc ziouc benx, oix guangc ziouc guangc, mv laanh mienh naaic mbuo gengh korv-fiqv, mbuo maaih nyungc hnyouv nyei nyuoqc. Hnangv naaic nor tov Ziouv tengx jienv meih mbuo. Mv gunv mbuo nyei gong, lomh nzoih zoux Ziouv nyei gong-mienh, lomh nzoih zoux jiu-baang nyei gong-mienh, lomh nzoih benx juangc jiu-baang nyei mienh, mbuo buatc mienh zoux nyei jauv ziex nyungc mv horpc, mv baac jangx jienv oc. Ninh nyei Ziouv se Tin-Hungh. Mv zeiz mbuo maaih leiz mingh sienv fai mingh dingc haaix nyungc. Mbuo mv haih siemv ninh. Mbuo mangc haaix nyungc horpc mv horpc duqv nyei, mv baac gorngv za'gengh gorngv taux cuotv yietc nyungc daaih naaic mv zeiz mbuo nyei gong. Hnangv naaic nor mbuo zuqc maaih naaiv nyungc noic borngz taux duqv. Mienh daaih hnangv nor, mbuo juangc jienv yiem. Hnangv haaix nor yiem, yiem duqv lauh ndaauv, mbuo zuqc hnangv wuov nor yiem. Ging-Sou yaac njaaux mbuo oix zuqc longc hnyouv longc noic yaac goux longx mbuo horpc fim dongh eix nyei jauv. Naaiv se mbuo horpc zuqc zoux nyei gong. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv za'gengh hnamv haic mbuo. Liuz Ziouv yaac oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mienh nyei maengc da'faanh maaih maengc ziangh jienv, maaih qiex tauv jienv, mbuo dauh dauh mienh zungv oix zuqc borngz, oix zuqc zoux jienv mbuo nyei buonc mingh. Fai aeqv, maaih deix mienh hnamv taux lingh wuonh nyei jauv, mbuo zungv oix nyiemc suei, oix guangc, yaac mv oix zoux haaix nyungc aqv. Mv gunv meih zanc-zanc daaih gapv zunv yiem leiz-baaix dorngh, norm-norm leiz-baaix daaih, fai daaih gau camv hlaax, fai daaih gau camv hnyangx aqv. Meih daaih gau mbuo gorngv, Aav, naaiv mbuo duqv Yesu naaic benx haaix dauh? Tin-Hungh naaic za'gengh maaih mv maaih ni? Yie daux gaux zuqc hungh ga'naaiv zinh ndaangc haiv jangx Tin-Hungh dau nyei nor, ih zanc yaac haiv jangx mv maaih haaix dauh muangx haiz, zungv mv maaih gorngv haaix dauh nyei daux gaux nyei waac. Maaih deix mbuo haiv jangx sekv-sekv nyei, Tin-Hungh mv haiz, Tin-Hungh yaac mv hiuv taux mbuo buangh nyei kouv naanc. Liuz meih haiz mienh gorngv, Ov, ninh mbuo haiz Tin-Hungh hnangv nor gorngv, ov, haiz Tin-Hungh dau ninh mbuo daux gaux nyei waac, ninh mbuo buatc Tin-Hungh hnangv nor zoux, hnangv nor zoux. Ging-Sou yaac gorngv, Tin-Hungh se maaih maengc ziangh jienv. Mbuo mangc mv buatc ninh, mv baac ninh za'gengh yiem nyei. Liuz mv dauh Ziouv Tin-Hungh ninh yaac oix bun fai ceix ndau wuov zingh nyeic bun dongh wuov lorz ninh nyei mienh. Ging-Sou gorngv taux se gorngv meih lorz, meih ziouc oix duqv buatc. Mv baac meih za'gengh mv zeiz la'guaih lorz hnangv, mv zeiz la'guaih zoux tong leiz hnangv. Meih oix zuqc za'gengh longc nzengc hnyouv hnangv Ging-Sou gorngv nor, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh lorz Ziouv, meih ziouc duqv buangh Ziouv. Ging-Sou yaac gorngv, meih mbuo lorz yie oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz ziouc lorz duqv buatc. Ziouv gorngv, yie oix bun meih mbuo lorz buatc yie, yie yaac oix bun meih mbuo nzuonx daaih duqv longx hnangv loz wuov nor. Ninh oix yiem maanc guoqv mbu'ndongx zoux gong. Ziouv ganh laengz waac gorngv da'faanh mbuo longc nzengc hnyouv lorz, mbuo Ziouv haih duqv buangh ninh. Weic naaiv nor, nzunc baav mbuo la'guaih mingh tong leiz, mingh zueiz jienv, la'guaih muangx fai la'guaih njipv jienv m'zing njormh deix, muangx deix mv muangx deix. Mbuo duqv norm leiz-baaix mbuo daaih taux zueiz yietv zoux leiz-baaix. Zunh doz mienh gorngv taux haaix nyungc yie yaac mv bieqc hnyouv. Baaux nyei nzung yaac daaih hiuv duqv nzung hnangv, zungv mv hiuv duqv gorngv nzung nyei eix leiz gorngv taux haaix nyungc. Nzung nyei eix leiz gorngv nyei jauv naaic yie haiz taux nyei maengc nyei fai, gorngv duqv zuqc yie nyei fai, mbuo nyei hnyouv za'gengh haiz hluo duqv zuqc Ziouv nyei fai? Meih za'gengh longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix lorz Ziouv nyei fai? Fai nziex nzunc baav mbuo haiz mbuo gan Tin-Hungh daaih lauh aqv, camv hnyangx aqv, haiz kouv, haiz noic nzengc, haiz mv oix zoux, mv oix borngz wuov douh aqv. Haiz longc nzengc qaqv zuotc yaac oix zoux hnangv Giduc nor, mv baac haiz zoux mv duqv aqv. Haiz oix bun mbuo nyei maengc goiv yienc, mv baac haiz goiv mv duqv. Zoux nyei gong yaac haiz liuc leiz gauh kouv nzengc. Yiem jiu-baang paaiv nyei haaix nyungc gong yie gengh zoux nzengc, haiz mv oix zoux aqv. Benx bieiv zeiv dorh mienh, mv gunv dorh leiz-baaix, dorh Ging-Sou, dorh daux gaux, haaix nyungc yie zoux nzengc aqv, mv baac yie haiz kouv haic, ih zanc yie haiz mv oix zoux aqv. Mbuo haih daaih taux ndo waac ndaamv-jauv haiz bungx guangc aqv. Mbuo zoux daaih duqv mbu'ziex hnyangx, zoux daaih duqv mbu'ziex nyungc gong. Mv gunv meih zoux nyei jauv mienh camv a'hneiv haic, jiu-baang mienh taaih haic, mv baac ih zanc meih haiz jangx yietc zungv naaic haiz mv maaih mueiz, zoux mv cuotv nyungc, mv maaih nyungc tengx duqv zuqc meih. Mv baac za'gengh zien mbuo nyei maengc se gorngv mbuo maaih hnyouv oix zoux Ziouv nyei gong, yaac yietc zungv zoux daaih weic taaih Ziouv, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, mbuo nyei maengc zungv haiz mv maaih taux norm dorngx. Nzunc baav mbuo haiz mbuo nyei maengc ziangh jienv yaac mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, haaix jangx ziangh jienv mingh yaac zoux mv cuotv nyungc, mv maaih nyungc mueiz aqv. Da'baav mienh zungv siangx oix hnamv zoux ga'naaiv hngongx nyei sic, haih oix hoic mbuo ganh nyei maengc fai jamv mbuo ganh nyei maengc. Mv baac jangx jienv oc, Ziouv Tin-Hungh dongh waac zeix lungh zeix ndau, zeix mbuo mienh cuotv daaih wuov dauh, wuov dauh Ziouv se gauh hlo jiex dongh meih buangh nyei sic. Ih zanc meih buangh nyei jauv meih haiz mangc mv buatc aqv, mv maaih haaix nyungc za'eix, mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih ciex duqv cuotv, mv hiuv duqv hnangv haaix nor aengx haih maaih maengc ziangh mingh wuov douh. Mbuo zuqc daaih mangc, zuqc daaih lorz mangc gaax Ziouv koi haaix diuc jauv bun mbuo. Se gorngv meih haiz loz-jauv naaic daaih taux ndo waac dorngx aqv, haiz jauv jomc aqv, mv maaih jauv, mingh mv tong aqv, nziex Tin-Hungh oix koi siang-jauv bun meih, hnangv naaic meih zuqc samx mangc gaax. Da'faanh Ziouv koi siang-jauv heuc meih mingh siang-jauv, meih gunv mingh. Mv gunv meih nyei maengc, meih oix nyiemc suei yiem haaix diuc jauv, jangx jienv gorngv nyungc-nyungc se yiem Ziouv Tin-Hungh wuov. Mbuo zuqc mbuox Ziouv aac, yie za'gengh oix gan jienv meih jauv mingh. Yie yaac oix bungx hnyouv meih, yaac sienx gorngv meih haih bun qaqv yie haih jiex duqv mv kang sic, haih borngz duqv mv kang jauv tong mingh. Nyungc-nyungc ninh maaih mau nyei dorngx caux henv nyei dorngx. Mbuo nyei maengc mv haih yietc liuz hnangv nor buangh mv benx nyei sic. Maaih ziangh hoc buangh, mv baac maaih ziangh hoc Ziouv oix bun mbuo jiex duqv mingh, liuz mbuo aengx henv yaac aengx hlo jienv mingh wuov douc. Mbuo dauh dauh mienh, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo nyei maengc se ih zanc borngz haaix nyungc caux haaix dauh borngz. Nzunc baav mbuo borngz nyei jauv naaic mv zeiz gorngv mienh, mv zeiz gorngv sic, mv baac se yiem mbuo ganh. Meih hnamv nyei jauv se benx zuqc haaix nyungc jauv? Meih mbenc ziangx mbuo ganh nyei hnyouv longc jienv jiex. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, nyungc-nyungc nyei maengc nyei gorn-nyuonh yiem hnyouv cuotv daaih. Se gorngv mbuo nyei hnyouv henv, mv gunv meih buangh nyungc sic meih zungv haih zoux duqv mingh. Mv baac se gorngv meih nyei hnyouv kouv, meih nyei hnyouv mau fai tuix bouc, meih ziouc mv oix zoux haaix nyungc aqv. Mau buoz mau zaux. Zeiz nyei fai? Mbuo nyei hnyouv henv naaic mbuo mv gamh nziex. Mbuo mingh haaix mbuo za'gengh mingh mangc jienv mbuo nyei jauv mingh, mingh taux dorngx mingh. Ziouv ninh hnoi-hnoi zuov jienv mbuo, dongh mbuo buangh nyei jauv ninh yaac hiuv, ninh yaac buatc nyei. Mv baac meih huin nzuonx daaih lorz haaix dauh, meih oix bangc haaix dauh? Meih longc meih ganh nyei qaqv borngz fai? Mbuo mienh nyei maengc ziangh mv duqv ndongc haaix nyei ndaauv. Hnangv naaic mbuo ziangh seix mbuo duqv hiuv ninh, ninh yaac duqv heuc mbuo daaih zoux ninh nyei gong. Naaiv benx yietc nyungc longx haic. Hnangv mbuo mienh gorngv taux maengc longx jiex, duqv naaiv dauh Ziouv dongh waac benx maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, hlo jiex wuov dauh Tin-Hungh. Ziouv zeix mbuo mienh daaih, ninh hiuv duqv gorngv mbuo mienh oix zuqc bangc ninh cingx daaih haih ziangh jienv. Hnangv naaic mbuo mv haih dorh mbuo nyei maengc mingh beiv ga'nyiec nyei mienh, fai beiv dongh mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo kaux nyei jauv se yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv hnangv. Mv baac Ging-Sou yaac gorngv, baamh gen nyei ga'naaiv naaic oix jiex jienv mingh, jiex jienv mingh. Se gorngv jiex jienv mingh nor, mbuo hnamv daaih mbuo haih yietc liuz kaux, yietc liuz bangc duqv nyei fai? Naaiv meih ganh haih hnamv nyei orqc. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx meih mbuo, tipv qaqv meih mbuo. Mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, borngz taux duqv, mbuo lomh nzoih tengx jienv borngz, lomh nzoih laanh tengx laanh jouh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh mangc buatc meih qiemx zuqc nyei, mangc buatc dongh waac ih zanc meih mau nyei dorngx. Tov Ziouv ganh beu jienv meih, bun meih maaih Ziouv nyei qaqv, haih yiem maanc sic duqv hingh jiex. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh jienv meih mbuo caux meih mbuo nyei hmuangv doic oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic hnangv naaic. Ih hnoi mbuo dingh mbuoqc naaiv liuz, dieh hnoi mbuo buangh mbuo manc-manc aengx gorngv jiex oc. Baengh orn nyei yiem. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv, meih mbuo dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sin-fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.